Ngole en aye tye ka kelo balelo gang a oweko lurok tye ka bino ka ngolo yenwa beyo ki tyeko pi ngole makar kitye ka tone marac adada pi lok kom ngole pingo tutwal nyi longo tutwal. Gin waco ni an acat kaka ci amyero akwan ki diro. I gulu kany tye waraga mo an aketo i cinga. Pe angeyo. Eh? Pe angeyo. Iye ila mo atye kwede. Myero akwede. Ber tutwa, an amiti ajolwu ki nino matin-ni i Lakwed TV kun an laditti Ben ene atye kedwu kany kun anongo rwatte ma mega tin-ni tye ki ngat ma dong nyinge longo tutwal i lobo Acholi, man ladit Ngole. Man an pud abidwoko nying me Honourable. Pien ni once honourable you remain honourable. Ajoli tutwal. Itye nining? Bedo ileng tutwal. Apwoyo. In aye aneno pe angeyo kit ma itye ka gwokke kwede pien ni ngole ma an anene i 2013, 2015 bene ka pe dok ineno maber ci ca kene dok inyene loyo cani maber. Apwoyo tutwal. Itye nining? Koma yot-ti. Eyo. Atye ma pe tye gin mo yela. Kakare. Pien ingeyo gin ma kwanyo kero pa dano ma loyo aye tela. Eyo. You don't sleep. Oh. But atye ki cawa ma anino. Iromo guro giri i dog gangi kong aboko lok i wang oo dong. Lutino bene also ginongo berna. Eyo. An bene anongo bergi. Because ka in latela ma ituko atuka, you never give your time. To your family you never give it up ka ituko latin neni apaco mada. Kakare, kakare. Lutuwa, ladit David Ngole en obedo won kom me adek me pa laro pi kare malac. Dong en kono i pyem mukato ni eni ni en pe opoto kwir. Ento kwir ma mege ocito ci remo arema. Pi luwediwa, pi luwediwa. En wee lweny pa lawoti mogo dong idoyo pi ecubo megi. Ka kenyo. Yes. Kuma yot pudi. En en bere tye ka kenyo. Dong wan wangeyo maber lutwa ni nyer obedo ka winye tutwal i lok kom balalo. En aye dong tye ka kelo balalo gang a ngole otimo ngo ocakke wa cocon. Ma amito awacci ocakke i kare me ngolo yen, ngole en aye tye ka weko dong lulok tye ka bino ka lurok wek dong pe adok i kom oweko lurok tye ka bino ka ngolo yenwa beyo ki tyeko pi ngole kono nyangkole gubedo dong gudonyo gine makar. Kitye ka tone marac adada pi lok kom ngole. Ee, man dong obino i balalo. Koni dok iwinyo apar. Aya, ocok dong i apar. Pingo tutwal nyi longo tutwal? Me acel, omera amiti apwoyi tutwal ki wiya pe wil ni Lubanga wa pud tyen wan watye waloko. Ca ma pud olo wanyero. Kakare. Eni ber. Yeah. Atamo in ipenyo lapeny ma lapenye pire tek. Ma iwaco ni pingo lok tye cito cok bino kweda. An lutela ma watye kwedgi cawa-ni ka ineno in the age bracket joni mwaka wa tye rom kwedgi. Kakare. Ineno? Dok an angeyo gin maber. Gin bene ngeya maber, economical, political, social, I'm active. Wek awacci ka i leb pa kit nino kitiyo kwede ni capacity ni gingeyo. Capacity na gingeyo. Capacity ni gingeyo. Atamo an lok kom balele mitte atit. I Acholi ka dano tye ka lok i komi ka pe in igamo kare malac ci giwaco ni doko lok ada. Dano cako moko ni lok ada. Ento an atamo muno muno ni omyero ami ngati mo oloki kit ma iye twero pien muno waco ni you will never control the world to speak what you want. Pe iromo doro wi lobo ni wulok gin ma iya mito. Pien i Uganda kany giwaco ni ngat man tye ki twero me loko lokke. An amiti Acholi tyen gin guwiny ki Africa ki kakana. Mistake ma wan watimo pe bedo calo i Europe. Aye lok goba ka giwaco i cawa-ni, ngeti mo pe tamo ni iket kong traffic jam mo wek ka i-checking check point mo ni mono lok ma Biden guloko gin ngo? Lokke mono adane tye? Ka adane tye ci adane tye ka kwene, ditte tye lakwene. Pien an pe angeyo me gamo bot dano pi lok ma ca okene nongo an kakare kingeyo ka lok mo tye ci gidot an, giter an, gimak an, gitwe an. Jo-ni i kit me kapaciti na gilwora me waco ki lwak, an ati ki jo maryek keken pe gunongo bal mo i koma. Ati ki bici mapatpat. An acako tela ma atye ki mwaka 14, agiko tela ma atye ki mwaka 45. Acako tela ki i Palaro mwaka 2006. Ma i kare ma an abino i tela-ni eno-ni, awoto ki i peko madwong calo i kare ca nongo in ingeyo lok me dwoko dano paco. Wati wan I profile nyuto bene ni in itiyo calo CA. Atiyo i World Vision. Atiyo bene. Yes, lok me dwoko paco dano paco. An atiyo iye. Ci i lok me dwoko dano paco, ci kiyera i lobo 2006, 2011, 2016, 2021 me cito 2026, arwenyo kwina pi lweny pi luwiliwa ma bene result-le tye tye ka maleng ma pe an party na losing ka an acel a losing ento dano mukene weng gukato gin mutimme marac aye abedo ka lwenyo lweny pi luwodina ma luwodina bene dok lulworo ba guweko dong ur omakagi i komgi ci eni obedo wer i kin pwony tego dano wek wadok i lok ma in ipenyo pira ada. An ka apenyo wiya ni dano tye ka lok mono ki nya ni an acato ngom, an akelo balalo, an ka aweko tela i mwaka 2001, a earning over 5000 officially. 2001. An after election ma ginongo ni kwina orem, gamente otera abedo i Changkwanzi dano wan ongeyo. Ma acito abedo i Changkwanzi kunu, giwacci kimina tic. Ci an awaco ni, Ganga ki litinona ki lwak ma an abedo kwedgi, amiyo kwedgi okato, wek adok acit abed gang. Ka tam mo tye, ci amiyowu kit a lobo myero owot kwede. En aye wek ineno kwede dano tye bene, amiyo tam, ma tam ma amiyo wek ladit lobo bene ogam, acit aloko lok ma tye ka timme i komiti-ni. Atye ka maleng ma cik ye ngat acel acel me loko tamme i gin ma en neno i lobone. Lok kom Balalo i mwaka 2016, Balalo guoyo pa laro. Ma Balalo guoyo pa laro obedo dano adek, ma dano adek eni kilwongo nyinge ni Kamukama David, watye ki dano ma kilwongo nyinge Zarubala Samuel, Watye ki dano ma kilwongo nyinge ni walwongo nyinge ni Camuel Zarubara, famili adek eno ni. I kare ma gin oo pa lara anongo ni dong dano gin guwinye kedgi pi pango ngo? Pi pango ngo? Ci acito anongo gweng cani tye i ader. Dano openyo ni ka lum dong wapango lum ka in igengo joni what is another option macalo in latela ibikelo wa kany. Kono mistake ma an atimo kono mistake ma pe dong an atimo kono mistake ku an ayeyo ni got eni ka wun dugo cente wunongo iye cente me coyo ngom well and good wek lutino ader kome dong pe gitero kwedgi gucoyo gin eni. Dong i kare me eviction i mwaka 2017 to 2018 financial year ni dwe me angwen ma fourth division commander onyo gilwongo ni Kanyesgye lapolo gitye kany. Piny bed ki tic Wucit wugam balalo-ni wutergi. Ada gikwanyo joni giterogi. An dong atye ka penyo wiya ki kena kena ka pe dong gwok nongo otuko ki i cak me i lawote. Me i mwaka 2021 i dwe me abicel ngoli dong oweko opic-ce. Kit yo ango Ma dok an aweko I in playing ki joni, omiyo kit ker ango ma an atiyo kwede ki joni weko joni cito wilo ngom, weko joni gikelo dyang, ci dong lutela ma kiyerogi i position mukene ni gin tye ka timo ngo? Kana atye ka tero joni. Ci niang lokke ni. Kakare. Kenyo nyo, kenyo nyo pi, pi capacity ni ma in itye kwede ma omiyo kigamo in kicwalo wek cam kwanzi kipenyo bene ka imito tic. Gwok pi capacity eno ni. Gin ma Lubanga omiya aye wisdom ma gilwongo ni ryeko ni. An aryek ba. Okay. Ineno apat ki jo mupoto ni ko. Okay. Eh? Okay. An ka ryeko, aryek me tiyo lim, aryek iye. Kit me bedo ki dano, aryek bene angeyo. Omiyo lok ma dano tye ka timme kwede ni eni lagonye ki bota lok acel keken. Leb munu mono waco ni you should never blow your own trumpet. Pien gin aweko awaco ni, Ka dong an ape i tela, pingo dano tye ka zero i koma? Pien gin miti an acit gin ma kelo peko i kom dano an adony iye warib dogwa kwedgi iye. Pingo? Macalo ryemo balalo-ni romo kelo peko. Ee, pekone tye kuman ni, calo area adek ma wan omyero wan owor. Wan ka waloko pi ngatti mo pi jamine, omyero wan wakwanyo wunu kare watemo niang mitine waco ngo. Labolle calo kit me ngom me tekwaro kit ma dano loko kwede, wan watye ki kaka 15 pa laro. Kom kaka 15-ni nongo jo mukene gin obedo piny ki kakagi gubedo piny gucoyo acoya ka gucato. An macalo ngole en ma gina mo peke iye-ni, acito awaco ni ngo? Gin ma romo cito miyo tam ki loko ki jami enoni aye lutela ma gin tye i position ca ni. Pingo pe kicit kipeny dog lutela ni wun pingo wuweko wun dano ocato ngo? Stamp ni an ngwela pe ki stamp pa LC one pa two pa three obino kit wa malo. Pingo pe jami tye answerable ki gin enoni? Ma dok kikemo in. Kikemo an. Ma kombeddi lweny dong tye i kin oyo gini bwora ci iwaci an aye dong myero acit aroo lang. I ngut bworo wek wek oyo gudong kuc. Wek nongo dong oyo dong ngeyo ka ma bworo tye iye. Iye. Ci lutela ni be accountable pi gin mutimme-ni. In itamo ada ni ngati mo romo cito bino bota en aye en David waraga en calo won kom ma adek-ki? Ngati mo romo bino an romo engaging waraga en calo LC one nyo LC two onyo aromo bedo calo chairman of the district me engaging document eno ni an aromo cito ci awaco ni ngom pa dano ma i palar ni cat ngom ki ngat eni mi ngom ki ngat eno in ingeyo ni acwali lweny pi ngom dwe bene gin ma dong miyo dano ko penyo ni an mono ka atye i palar atye agonya tutwal pingo dano ocak penyo wigi pien pe adonyo i gin ma dano. Arwak lapenya moni, ingeyo ca mukene macalo pati ma in itye iye, wi owil ka wacwu jali layelo. Eyo wa cen iye. Ci en bedo la NRM omiyo an dong penya tye ka man ni, Gwok pi kit power mogo ma nongo in itye kwede within the party, gwok nongo dano tamo ni makes you to determine a lot of jami eni ma tye ka timme ni. I'm not determining factors i gin eni pien land is belong to the citizen of Uganda. Ngom tye gin pa dano i dul. onyo ngat acel acel kene twero me ngom tye iye. Labolle calo kombeddi ni myero ka joni gin tamo ni lok ber ka gitimo gin ma gilwongo ni fair hearings. Kit ma kombeddi fair hearings watye ka timone ni onongo myero joni ocit bot ni ngomme pa lar tye ngom adi ma ngolo oketo iye cinge. Balal adi ma ngolo okelogi? This is the question ma myero kipeny. Ki pa laro ba, ka dong kicak penyo ni adi mu odeploying gi Amworo, adi mu deploying gi Nwo, adi mu deploying gi Gulu, adi mu deploying gi kwene i Agago ca gwok. Onyo gwok i buk ka ma in ikwano ka mo, Balalo odonyogi tutwalle i ngom Acholi ni. Angeyo mere con tye lukwati mukene ma onongo gibedo nyangkole, nyangkole ma gin onongo dong gitye i kwata kany. Ento man moni en balalo man ma onongo kiwaco ni ka kabedogi pe ma mere gitiko yelo dano gwok ki dyang ki ngagi-ni. Jo-ni enoni ibinogi kong dong. Ka kite in iwinyo kwede ocakke ki kwena pien pe abiko ka romo bedo pa lar ka kite iwacce i 2006. Atamo ni gwok nongo kigwoko cawa kene ocakke wa con. An anywali me Palaro, our immediate neighbors onongo mego mo kilwongo ni Dama, Kadama, Kadarama, I mean Kadarama, kumbe latinne tye lawer ma kilwongo ni Easy Dano Winyo ni. Watye ka niang? Eni Kadarama ene, eni mine Nyangkole. Nyangkole ento pe Balera. Pe iwiny kong, an amito akel dano. Lok moni dano tye ka donyo iye ata. Balalo obedo jo ma gin giwoto ki kwat, lukwat. Ento pingo wegi lugwok jang is migrants, wegi lim. So mistake pa dano tye ka mixing jami acel i lawang acel. Tye ka winyo? So jo ma gin tye ka yelo dano ki dyang-ngi jone gin tye bene. Omyero an awacci ni jami tye rac ki ber-ri tye. Ento speed ma dong watye iye i caa-ni, speed pa wang karak pe ding ma pe gungole ka romo adi. Angeyo ni in ingeyo. Jo mukene otuc gang ma war acel dong pe tye iye. Mukene dong bene peke. Dong gutuc ki lakucel keken. Iwinyo ma nying dong. Ngati oo ngati pe oo. So, balalo li eni it is true pien ki nenona berne ki racce tye. Racce ni tye ni jo mukene obino owilo ngom ma gin guwilo ngom-mi kit ma an awinyo kwede, kit ma aneno kwede, kit ma awinyo kwede, kit ma anianga tye pien an lakwed mada ba. Omiyo ka in kombeddi ma an aloko ni atye ki evidence lok ma dano oloko i koma weng ma ka ni an atergi i koti pe ibiloyo. Wa calgi tye, wa wot ma wun wuwoto wucito laking can gibedo mako calwu atye kwede. Ma ka lokke. Wutiyo ki mega ma dong aa ya malo. So ma ka ni labolle calo ngati mo oneke cani, jo ot-ta dong gingeyo anga myero kikeng. Jo mukene declaring war gio ka maleng, ci an awacigi ni lok eni pe romo o kiti enoni. Keken dano tye ki ngec mapapat aye kit ma gicobo ki lok ka bal tye. Pien ka dok in iweyo iter war, ci dong nongo in idag cobo lok. Pien dano tye ka yenyo solution to the problem ni. Uganda gwoko cik, law and order sectors is there. Ka an atye ki bal mo, did you report to the rightful authority? What a benefit of inciting dano. Pien there is a nying ma kitiyo kwede me describing in lacat kaka. Kaka ni an amito an apeny peny, the Amuru district local governments do they have some document ma nyuto ni an acito acato ngom i Amuru tye? This is one. Onyo tye opic mo keken an o approaching i Amuru ma waco ni an amito ngom i Amuru atye ki interest me cato i Amuru either in Kilak North or i Kilak South for example gucit ka dano pe gucito checking their visitor books everything wucit inen ngom ma balalo gin owilo kunu inen ka mo ka an atye witness. Nyo gupango, ci inen ka atye witness. So man dok omiya bene amako atala moni ma pud gubedo eni-ni an amito ni ka awinyi bot pien ca ducu nyingi ngole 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 so ka doki gitye ka cwalo dong wa lok ka ma eni ma nyuto ni twan dong tic me kwed mo ma dok ka ngat mo obicito iye nongo myero dok kong ki funding. Wek ki funding wek nongo otum. Tye wa wan waromo funding. Wek icit iyec dong in aye kong dong itim funding wek acit An dong aye ni wek lok ada omed obed tye, an abiye me dyere ni kong kaka gin bene okwedi ka ada an atimo gini. Ki lutino ma gitye ka timo gini mo, harmful propaganda ba is the harmful propaganda i kom ngati mo. Pien ngati mo ma pe romo cungo ki caden eno ni tye. Gin gwaco ni an acat kaka ci amyero akwan ki diro. I gulu kany tye waraga mo an aketo i cinga. I lamua atye kwede. Myero akwede. Ni i pa deyo atye kwede, gin ma an alego aye let them produce the proof. Dong ka an abicato kaka, nongo ciling adi ma an abigamo iye? Nongo including my children, including kakana ma an aa ki iye. Gi mono lupalar mono pi an mit igi pingo? This is the question ma myero dano gin openy. Labolle calo laceng ca ma peko otime i kin kaka pa danga. Yes, lok eno ni amito matek mere me niang madwong. Onongo ka an dano pe winyo doga, angeyo lapoti kineko Brenda ma cware Okello Morris oneko ma wod pa Oryem Cijaria me Panyagilo. Dano gua ki kare aye regardless of in i belonging to kaka mani, odiko con liluh ma lupur oboyo pinyu ka acito acung i kato i nyimgi ka awaco ni kakana niang con owinyo doga cung wabitumo wunu. In ma iloko ni tutwal ni an arac acato kaka ni in iromo cito ijuko joni eno ni to bring them in the table can you go and do that? Tek, tek Ma bene an tutwal awaco ki ka kakana, jamine lyet ka meno nongo tek. kakana ocung ka ma tye iye ni jami weng tye ki karene jo ma gin waco gicobo jami me lobo ca okene pe gin aye gibicobo dong pi kit ma lobo ni tye kwede. Ineno? An angeyo ni kakana mar, an amaro kakana, gin bene gimara. Ento gin ma wan watimo aye, iwinyo nying pa laro bedo i wawa, wan oling mot, wangeyo ka kwe ka wacito iye. Ngat acel acel dok buto i kakane ki cerene ki i ganggi. Myero dano onge ni enoni. Dok bene abiwacci lok meno myero dano bene oniang maber. Lutela tye calo cente. The custodian of the money is the government. Ngat atela gak bote gamente moni mege ma en tye iye ni. Joni eni kono in a chairman Acholi parliamentary group ibi dok mono iye doki matwal? In i MP ibi dok dok i position eno ni? In i LC5 ibi dok dok i position eno ni? Ento ka gin odiki mayo obedo peke dong inongo an atye won kom ca gwok me nyom kaka i ot ma in idonyo iye kita dano gang wa geno wabijole nining? In iloko ki nya marac, ento ingeyo gin ma Lubanga timo aye. Lubanga pe ye lam gobagoba i kom ngati mo, miyo keken ki gum ki ngat enoni. Tek in iloko lok goba i kome, ma pe lok ada. Jo ma gitye ka timo jami mararac-ci mono, joni mono diki mere pe gibimyero konya, an bene pe abimyero konygi? Reyo rem i doga ni in igwar mada, in dong ingeyo adwala mada. Twon dano ma gitye i ngec i district acel acel-li watye ki elders iye ma pe gimito gitem tuko i kabedogi. Ka an atimo bal joni olwonga mono i amwor, gitera i nyim Rwot calo lutino atuka gini, onongo gitera calo bot acana gini. Pe iwinyo? Pud awinyo. Joni ka dong ginongo tek, joni ocito bot ludito me kakana if I'm selling kaka. Gucito. Pingo gin tye ka tic ki radio? Wek kor lok mukati bene ni i kaka, kaka acel ma tye pa laro ma cal ki gin ma bene kaka ma in ia ki iye. Lok okati bene ni tye ngom ma in piri keni itingo ci icato ngom madit ma pe tuko tuko ma omiyo tye jo mukene yes ma omiyo jo mukene gubedo enini yes ma omiyo gubedo enini. Ci jo mukene ma dong gipeke wa ki ka wot. Alego ni lok macalo man pe wuwiny ki bota keken. Kakare. Wun wucito wuwiny, wucinong ngati moni ma an acato ngo ma en dong tye woto lany alanya-ni, wulok bene kwede, wu interviewing en wek dano owiny. Kakare. Pien ka ineno lok pa omege ma gitye ka loko-ni, Dano bene dong ongeyo mitgi oya. Ento waco lok dong tek i wigi pien lagoba ma wiye tek calo omwod kodi ngoni dong ibibale mere calo omwod kodi ni kit lok lakwena pe biniang. An pe acato ngom.